Сайн байна. Энэ мүнөө «Тамир» гэжэ спортивный комплекс нээгдээд байна. Энэ гурбан зал, түрүүншэ залынь «Сильвер Болл». Тиигээд мүнөө Баргажанаймнай ехэ турнир боложо байна. Энээнһээ түрүүн баһа энээхэн нэгэ турнир хэһэн. Энэ һара соо хаража байхада ехэ олон зон ябана. Харахада, наһатайшуул, үдэрынь наһатайшуул гэдэг, олон үхибүүд наадана. Ажалай хойто дунда наһатай зон ехэ ерэжэ наададаг. Хаража байхада ехэ гоё. Тиигээд мүнөө настольный теннисымнай одоо ехэ шанга боложол байна, олон хүн наадажал байна. Би бүхы зониие ерэжэ наадагты гэжэ хэлэхэ байнаб. Хоёрдохи юм гэхэдэ, эндэтнай олон бэрхэ, бэрхэ тренернүүд бии. Тэдэнэр хамта иигээд үшөө һайнаар индивидуальный занятие абаад, үшөө һайнаар наадажа һураха тиимэ арга байна. Сайн байна. Мүнөөдэр гоё наадан боложо байна. Теннисээр Баргажан голой, Хурамхаан Баргажанай. Тиигээд эндэ ехэ һайхан зал байна. Түрүүшынхиеэ ерээб, ехэ зохид, ехэ баяртай байнаб. Здравствуйте, меня зовут Антагор Евгений. Я тренируюсь в этом зале. Моего тренера зовут Бату Доржиевич. Тренируюсь здесь уже месяц. Энэ мүнөө «Тамирай» тамхи шэнэ нээгдэбэ, «Тамир» гэжэ нэрэтэй. Ехэ гоё байна. Эндэмнай хуу шэнэ столнууд, ехэ үргэн байна. Гэрэл һайн гоё. Тиигээд тамиршалта һайн, үхибүүд, эдиршүүл, наһатайшуул ерэжэ эндэ хабаадалсахада ехэ гоё байна. Добрый день, меня зовут Дамдинов Дамдин Доржиевич, я директор клуба настольного тенниса «Сильвер Болл». Наш клуб настольного тенниса на постоянной основе проводит различные соревнования, мероприятия, поэтому приглашаем вас всех принимать активное участие, заниматься настольным теннисом, заниматься спортом. В нашем клубе также мы предоставляем услуги тренеров, мы проводим тренировки для детей и взрослых, поэтому приглашаем вас всех в будние дни с 8 утра до 9 вечера. Мы работаем без перерыва, без выходных.